Asiniro hama dihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Dihamu amanami dohot inanami nahina holongan tapamanat ma turpuk jamita di kita di partang yangota di partikian borginon ima natar surat di Tudumusa Bidusa pulusia mamuka sian ayat sia Rodi ayat 10 sia Sudema kita Rabu BG akan natar surat isi songon mapadokna molo di kotil kamu pargue ni tanomuna dan jadi sude kotilomuna duruni kaumamu jaladang jadi jok putomuna namar pisik-pisik di panabian muna pargue ni hau anggurmu pe dan sude kotilommu jala unang pola papungu-pungu pargue namar pisik-pisik di porlak anggurmu ikon pasokuom mudoi dihalak nabugus dohot dihalak dagang ai audo Jahoba debatamunai dang jadi hamu manakko jaladang jadi hamu margabus jalang dang jadi hamu masih autodoa jaladang jadi hamu manolon natutu marhite-hite goarku asa unang marlea bahenomuna goar ni debatam ayau do Jahoba dan jadi rupa ommu dongamu mana gobo ommu ugasanna jaladang jadi pogo ommu upani halap pangula pola sahat rodi manugot dan jadi buraammu halak nanengel jaladang jadi bahenommu partuk Tuhan dijoloni halak nama pitung ikon habiarammu do debatamu ayau do Jahoba dan jadi papeolonmu uhum di paruhuman dan jadi hamu marnida nida bohi palea halak napogos pasangap halak nasangap ikon marhite sian hatigoran hukumommu dongam dan jadi ho mangalap manaruho kata makata dongammu sabangso jaladang jadi ho hehe manidangi dopak mudar ni dongammu ayau do Jahoba dan jadi kosomammu dongammu di bagasan roham alai ikon marsi paingot ho tu dongammu asa unang manean dosa ho alani ibana dan jadi balosonommu najahat jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsot ikon haholongammu dongammu jolma songot dirim ayau do Jahoba ikon radotamuna do akka urupu dan jadi loasommu pinahanmu tuna pulik masam marbaringin jaladang jadi mardua ragam boni sabur konommu tu haumam jaladang jadi pakeommu ulos na mardua masam bonamna imasahat di hamu kainan dohot tamu amang sada nasoboi lupa manang lingkang siap kita songon halak Kristen namak kaporseai debata jalan namak kaporseai Tuhan Yesus Kristus ima naik kodohi tatotong bermisi. Jadi orang Kristen itu tidak bisa lupa bermisi. Atong nagabe suku-sukun amang dohot tamoinang pohado kita songon halak Kristen madalaton misitai. Misi namar lapata doi totong
manugu-nugu torok halak wakaulau narengga. Ati behaka na dua-dua di sodang di atusi lapatan nemisi. Bohado hita dinalaho mangulahoni sadede kita mangulu. Jala ahado namadda soli hita songon halak Kristen uban nagabe ikon kulahonota manugu-nugu torok halak tua kaulau nadenggani. Turkukon di pasahat tu halak Israel. Tungulap nasida sian Patar Tabanoni sian Babel dungi di pasahat debatama tano parpadanan naung niwari konaihian sudah sida imatano kanan. Jadi berbicara soal tanah dalam konteks Alkitabiah berbicara soal keadilan. Molo ditaringoti taringot tutano terlumubi di badan darubi nama naringoti taringot tu hadiriun di debatadoi na bersikap adil. Jala ise nama kaporsiai debata harus juga bersikap adil. Jala di keadilan di tu hatta hidup abadionna. Amang doho tamenang bohado hita mangatusi taringot tu tano namar hadomuan tu keadilan. Adong dohamu na saudara asal siatano. Nangado. Satikosna sudejol manadong di kortidion ahape ugamona iko katidak konon nado. Ia jolmai mataroroasian ano. Dungi di ebusot debatama kosa hanguluan tunasida gabe marhosa jala martodi nama nguluma nasida. Jadi mulu sudiru kita mang dohot tamuinang marharoroas siatano jala mulak musega betano, maka kita adalah sebenarnya tidak ada berbeda satu dengan yang lain. Sudiru kita mang dohot tamuinang naikong mulak tusada halidwai. Bohape morata, bohape pugusta, bohape haciti, perdalanan ningulu na taadupin wae, sudah kita naikong mulak do ke asal kita masing-masing. Di sudah ruas ni HKBP maruzung made pardohan alesianu siatano do permulaan di dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debatana manopaho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluho ko siya dosa dohotod di perbadia nama johoto hanguluan nasura sudah ima mangaramoti orpun di bakem pai maro ari parkuni. Di mulu marasing asik pe tingkat perekonomian tanwaing di sonda hudulon adong na kosa-kosa adong hidup segan mati tak mau natangis di sihabunian mekel di sihabataran sudah hitanwaing marsitio orang-orang nabi siani mana perjulu ditinjau keadilan ini napadua ho namang dohot tamuinang. Adakah kita yang tinggal di dunia ini tidak di atas tanah yang sama dan juga di bawah langit yang sama? Boy hamu amang dohot tamuinang tading di planet nasi? Gak bisa. Jadi semua kita adalah berdiri di atas tanah yang sama dan hidup di bawah kolong langit yang sama. Jalani amang dohot tamuinang sarupa rohita sude. Atong amang dohot tamuinang marhite hido uban nagabe ditogihon marhite turpukon supaya kita membudayakan diri untuk menolong orang lain. Didok di bagasa turpuki molo disuako anggurmu unak pola sude putih molo adong penama beut unak pola putih lokma halak na asing mamutiki. Ketika kita juga menanam gandum, ketika kita panen, ketika hasil panen kita itu jatuh dari sabit kita, itu juga biarkan dan biarlah itu menjadi hak dan milik orang miskin, orang-orang yang marginal atau orang-orang yang difabel. Jadi turpukon didok tunanengel dohot tuakka nama bitu. Tupai sholat dohot tuakka nama diadi.
Noai ngamang dohot tamu inang, bisakah kita menciptakan budaya yang seperti itu dalam kehidupan kita? Dengan kesadaran yang boleh kita tumbuhkan atas diri kita masing-masing, ternyata ketika kita hidup, bahwa tanggung jawab kita sebagai orang yang hidup ternyata bukan hanya untuk memenuhi kebutuhan kita, tapi juga ternyata memenuhi kebutuhan orang miskin. Molo mangulah kita, molo hirhodok kita, ikut tarajumi do idak sudah hakta, dak sudah milikta. Alaya dongdo siap kita, karena punaon niak kana bogus, sianakka ngatasarihi. Jadi ketika kita membudayakan perilaku kepedulian atas diri kita masing-masing kepada orang lemah, maka kita tidak akan menghitung berapa yang sudah kita berikan kepada orang yang patut menerima itu. Halai molo marhite bilang-bilang mudo di pasangato gabe si parutang do ise. Nama jalo pangurupion nasiakoi dopak dirina. Na jolo wingot do ki SMP au isoko surung do SMP. Balihi. Jadi SMP ngamar sorong au dipajak. Molo ditiki hari Jumat mulak sekolah iba na ujui na witi-witi pami kapal narosian na bulan mabuan bawang. Molo ditiki dibongkar bawangi siya kamali gudang do na beu. Ima hubuti kihami, dungi huba punguhami, dumbotari muse dijual mai. Tuise, tuaka naroparpudia kaina. Doi dijual tu per tiga-tiga, somal do dibajakan, ditumpuk-tumpuk. Sedia mohon edanin narupani 10.000 maedanin na. Aleboy do lausami maniga-diga honi namarona do hoido hido adong do bawakku bolo do manukor dijual mai ujui gabe dong mawak sekolah ni siani boy do honokku keberata do nakuna bawangi di bawang namar peutan na hubuti hami gabe dalan di ibanay mangurupi hami dia kawak sekolah nabi ujui enggak. Nah, siani do nalau si dohonokku bohado kita membudayakan nasi somoni. Dihamuak kainang napahulit tuhamu manang unang patawarku molohita na di sektoron memang gudang per 3-3 2 dek. Kumalo dong kamu marhadi-hadi, siang marbagi-bagi. Jala memang dakolang hamu ina na adong di pertangyanganon nasipata molo didongan ya kaam tok ulu do holan ala nilipul satu ngari pajagi hadiangan. Mungkin hali-hali muna dituhor kangkung mau limpul, dituhor taucok mau limpul, dituhor honas mau limpul, dituhor muse buah siana asing mau limpul. Limpul dihalihon 10 macam nungga sekian tutup. Dihalihon di mana mangusei tu saminggu. Dihalihon di mana mangusei tu sabulan. Dihalihon di mana mangusei tu satahun. Amang do katamoinang menawar itu nggak salah. Tapi terkadang kita juga kurang toleran
dengan melakukan tindakan penawaran pemeda modal lebih tahu boleh ninna ulu di dok per tiga ini memang tak saya dohono ku gudang untuk per tiga pergabus songon nadi hitar doi sedia mamanggaon sada toluma 1.000 edang boy 2.000 nih dia doh udah modal lebih dang tahu nih jinna ibana nak kimat dok tolu udok 2 tori songa imana modal lebih dang tahu tinda apa yang ngamar tu gimana saya ada mangga jadi memang songonido psikologis ni per 3 alai songonido tong psikologis ni hak kapanugo nah lau sidohono ku amang nuhot tamu inang marilah kita membuka diri supaya kita menjadi bagian daripada berkat untuk orang lain tohodoi iko nadong do tabungo tohodoi iko sarihono todo tuari marsuguk tohodoi daksi bahabis nama ngudun alainak di situasi nasi songoni ikut tetap lo kita peduli kepada orang lain. Namangi utamang lo tamu inang kubarsia jari taringot to halak Israelon iya halak Israel dirajumi rohani nasida sadadana do kisukuan di nasida dohot ugamona jala bolo sadalanan kesukuan dohot ugamona lau sadalana dohot misina ahadona lau sidono polisi kesukuannya dia pakai untuk bermisi termasuk budayanya kepercayaannya dia pakai untuk bermisi dan Tuhan yang dia kenal dalam hidupnya dia pakai juga untuk bermisi sarupa di songok kalak kita umumna molo pasupak kita do halak kita masih salanga di dia pe anggo dipikirata pasti do ibana Kristen jala pitor songon na adong do na haduk di bagasan rohatta molo pajuk pangau do marga silaban diinganan na asing oras apara oras silaban sedia do salitong ni huta nomor 3 maho nomor nasaw dia maho marguria tak Kristen awak parah memang rupan itor songon na asing do pikiran patak mayona le agama nasi tapi tornita do dia hampir sarupa do hita tuh ala Israeli. Ala dia mang do tamu inang. Ala di golom nasida doi kesukuani haporseauni nasadalana doi laus ido dipakai nasida dinalaho bermisi. Adong do istilah di halak Yahudi proselit. Diatus si hamudu lapatan ni proselit molo proselit ima sukuna asing namar sakap naeng masuk gabe halak Yahudi manang na tertarik tu keberadaan di Yahudi suak somoni agama Yahudi jadi hebat do halak Yahudi adong do muse istilah di halak Yahudi kata kumenan di do jadi katok kumenanon imatong sukuna asing namar sakap dinalaho menggumuli taringot tu haporseaon naginolom ni halak Yahudi jadi kata kumenan ini adalah murid-murid yang diajari oleh imam untuk mengerti tentang hukum mengerti tentang Taurat mengerti tentang pencelupan dan juga mengerti tentang aturan-aturan yang berlangsung di dalam kesukuan dan keagamaan daripada orang Yahudi itu sendiri. Di hamok kamanginan sianido marharoroan para guru kedua. Sianido marharoroan sidi. Sianido diangkati uban nagabe diulahon kita HKBP di kematangan nih iman pengetahuan tentang hukum Taurat lalu dia mengaku percaya kepada Bapa, Anak dan Roh Kudus.
Alani di hamamang do tamuinan bangsa di Tuhan taupe halak Israel. Tuhan juga tekankan, kalian harus adil. Ketika aku telah mewujudkan janji atas tanah yang boleh kupersembahkan bagi kalian pada hari ini, itu adalah menunjukkan keadilan saya, dan kalian harus adil. Tetapi di dalam proses keadilan itu, kalian juga harus bermisi melalui kesukuanmu, melalui keagamaanmu, dan juga melalui Allah Yahweh yang engkau percayai di dalam hidupmu. Tetapi itu harus dijalani dengan apa? Kasih. Bukan dengan intervensi dan bukan dengan intimidasi, terutama bukan dengan sistem kekerasan. Jadi tapi amang dohot tamu inang habatakot taupe iko pakeota do dalat ta berbisi. Uriat ta HKBP iko pakeota dalat ta berbisi. Hapor seota iko dalat ta berbisi. Tetapi jangan dengan kekerasan, jangan dengan intimidasi, dan jangan dengan eksploitasi. Tetapi dengan cara apa? Melakukan tindakan kepedulian. Dengan cara apa? Membudayakan diri untuk peduli kepada siapa? Peduli kepada orang lain. Nah, memang ikon selektif dohi tadi nalau menghubi. Tetapi yang perlu daripada khotbah ini, mari kita membudayakan diri kita untuk peduli kepada orang lain. Dan mari kita ciptakan budaya dari diri kita untuk peduli kepada orang lain. Anggota tahun negro rencana bagian nama seleng atau sudah was di kuliah. Dan itu adalah menjadi bagian daripada diakoni. Sudah berhubungan tuak kana modik, tuak kana marsakit, dari celengan itu kita ambil. Cukup iuran bulanan, terserah berapa. Tetapi di rumah juga marhite tarsongo boras na jinoput, isineng mga lupa, dijokput, sajokput, maka itu akan bisa menjadi bermanfaat. Masa sama orang kaya dengan orang miskin? Lalu di mana subsidi silangnya? Gak ada. Di Moloboi semua dikasih apa? Celengan itu. Di akhir tahun nanti dibuka itu secara bersama-sama. Lalu dihitung semua, didaftarkan semua berapa hasil celengan, dan itu kita peruntukkan untuk pelayanan kasih semua jemaat kita di HKBP Tanjung Sari. Jadi memang unak si paksa pas dosone turpuki unak pola buat na fisik ya unak pahulit tu martiga-tiga, tapi jangan buat profesimu sebagai pertiga-tiga menjadi kikir. Songon na buruk kuna ujui kado lau tu patam dungu mamanuguti yang dia halak lai do akai toy na buruk amat sikola bapain betul mau isi daripada saya soho bapak mangalok pamahoin na dulu na buruk diku dia masih lopokku pertiga-tiga inoko anak burukon pertiga-tiga perpajak pagi ni babuat na joloyin na dia masih botokku bapili maka sabi na melosi nah dungi pilih matomak na melosi dungi pilih mamuse ikabasa na sumar butuhay din na kuasai pilih to kunang puru enak lah kubijual ulit nang papalitan langin na amang dohot tamoy nang ipatan na magudod tohodo yamang dohot tamoy nang perludo sehat tita di na day bagubereng ulo doon na mga duluy ngulung-ngulungon disingkirkan kesehatannya, disingkirkan waktu istirahatnya, disingkirkan kepeduliannya, dan disingkirkan juga kenyamanan dan ketenangan daripada dirinya sendiri. Toy mak papunguhamu masa gudang-gudangna, tapi jangan lupa diri. Toy mak papungu masa gudang-gudangna, alaingok madang gonong musudai. Toy mak papungu masa gudang-gudangna, alaingok mak dakya namate marsaku. Kain kapan itu tidak pernah punya kantong. Jadi amang do tamu inang bangunlah kepedulian. Asaro pabuam muhaduan mulu disuku kok di ujungna. Dunia salah roham banadi ko portilio marhite nahyaho peduli tuak kadongamni. Hai do tua di kita. Jalai do las ni roha di kita. Satu ngamang do tamu inang molo taboto tu hatai adil tu hitang. Kesimpulannya, maka kita tidak menjadi pelaku kapitalis dalam hidup ini. Ditur pukul didok unang mangalak mana ruhon
unang madobo, unang siidabohi, unang mangototoi, sadok godang disi, jaha mabibil mian no mula tujabu, garis bawahi madisi. Puasa di ulah halaki, ala memang adong di ibana roh kapitalisme. Di boto hamu do roh kapitalisme, rohana saya mangagut tu diri. Jehalak na saya mangagut tu diri, ulon ni do margagus. Jolma na saya mangagut tu diri, dang di boto isaban. Manang na ahape ulah honon nido, molo nunga jolma saya mangagut tu diri. Jadi itu yang mau ditekankan di sini supaya tidak berpikir berperilaku kapitalis. Kalau nido noaeng di zaman kapitalis, di partikian di zaman modernon, natung macai jago-jago. Dakta sadari amang dohot tamuinang di pauto-auto kemajuan di zaman kita noaeng. Jadi itu adalah pro kapitalis. Kemungkinan dangi sadari hamunai. Wes salah satu contoh. Kadang dohin noaeng di Sonda memiliki kartu tol. Berapa uangmu yang ada di dalam? Siapa yang punya uang yang ada di dalam itu sekarang? Nggak tahu. Lalu siapa pemilik daripada uang itu? Kita tidak tahu. Moloadong 30 juta penduduk di negara on. Tadok imana 2 juta memiliki kartu tol. Lalu ada uang di dalam. Uang itu uang siapa? Ibu Tuhamu udah begini sih. Kita tidak tahu itu uang siapa. Dan kemana uang itu dikelola kita tidak tahu. Akasongoni contoh kapitalis. Dang menjajah songon naujuibe. Anggo di penjajahan noaeng ibu Tuhamu do. Diatuk si majoja ini hitaon. Haledang menganggu. Padahal kita sendiri sudah menjadi korban daripada sistem kapitalis itu sendiri. Kadang do hitan noaeng na menabung di dana. Cukup hanya nomor HP. Daftarkan dirimu, kau bisa menyimpan uang di situ. Kelebihan itu apa? Kau transfer gak bayar. Dan lebih ringan. Tapi pernahkah kau tanya, uang yang kau simpan di dana itu, pemiliknya siapa? Gak tahu kau kan siapa? Amang doho tamuinang, molosongon akan biasa-biasa itu tataringoti. Kemungkinan yang maju kita tujuh. Tapi banyak sekarang sistem yang dicipta dengan cara seperti itu. Padahal kita orang lemah telah menjadi bagian daripada sistem yang diberlakukan itu. Dak sadar kita ditindas. Dak sadar kita diperlakukan tidak adil. Tapi kita tetap tersenyum dalam menghadapi kehidupan ini. Pola nama buka rohamu doa. Do pikiranmu iban nagabe kuleo ini. Adong do 2 kartu tol. Bisa saja itu di dalamnya 300.000, 300.000. Bodo magoi. Molo mago si 300.000 tuise tututok. Dang boy tutu mana tuise. Ale halio kamu majolo sekian juta jolma namago kartuna. Tu dia do hepengi lau. Kita tidak tahu uang itu di mana. Bukankah itu sebenarnya sistem kapitalis? Ilo jadi sipata na binempunai pe di pertiga-tiga ini sipata mangototoi hamudak pola zadiai. Alena lo sidohonokku unak pola taula kona sidohoni. Ena jolo inokku diajari 2/3. Ulokku na jolo setiap bulan sekolah ibar sebulan. Ngapungu cereken anggola ni 500 cereken. Ya laku masih siok kudusi. Jadi diajari inokku na jolo. Ikok katok do tahuon tahu ni ya lepui bahasa niku asa budang muse molo mameres boras pe ya jari do tiki kosongonot do benot tanganon masuk do on do peres di boras ibuti di siro peresi ekat kau do budi sada ninna ale pinamasuk do tangan di bon saudi tu bagas asa hais puasa songoni kau nak pas leader nai ninna 1,000 halina somoni ngamarutuk kita nina. Dia mang dohot tamu inang molo kilo petiki dia jari nutok kami. Bulan na jolo ni tuhok ngamar sa kilo kan. Molo rosak puta-putain na jolo tuko de nami iso gula sa kilo ninda. Molo jujur ni tibbang tapas sa kilo.
Dugi musia mang dohot taminang molong manor situ goron da ujui dia jari da tua tui doi ba tipal kon tu kiloi ninna. Wasa tipal unot tono manikku base tor naik timbangan nai kilo. Ai naik do di bereng dang na turuni ninna. Jadi kecepatan niba manipal tu kiloi pas ningo rupani. Habis sugari ngaso kiloi mau rudai mana sadia saons. Jemekel subik kamu kaina kemungkinan pengalaman mulus deh. Nah, kalau si dohodok kamang dohot taminang jujur itu adalah lebih baik dan jangan menjadi pelaku kapitalis. Tetapi mari kita membangun budaya daripada diri kita supaya kita bahkan tanpa sadar menjadi pribadi yang senantiasa membantu siapa, membantu orang lain. Di molodong bonani manggam di jodoh jagumi, mana pola juga di paloas makan gelandangan ni mabuati, mulai buat pe una pola orai tarsongoni matontona. Kalau dengan cara seperti itu kan kita senang dan kita merasa bahwa hidup kita adalah menjadi pribadi yang terberkati. Tahanguluhum mayamang dohot taminang. Amin.